Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini, ya ampun, ini hujannya lebat banget. Kondisinya itu jam 6 lewat, jam 7 kurang lah. Asbun, anak-anak pada berangkat sekolah. Ini keponakan aku berangkat sekolah naik payung karena dia dekat. Hujannya makin deras. Kondisi warung aku. Ada yang mengantar sekolah. Mendung. Ini kondisi aku di warung. Tidak ada antar anak sekolah. Di warung aku guys. Aku mau lanjut kegiatan aku. Terima kasih sudah mengikutiku. Jangan lupa like dan subscribe, dan jangan lupa selalu pantengin channel YouTube-nya aku karena akan selalu ada updatean terbaru dengan macam-macam, gak cuma jalan, gak cuma alam sekitar. Jadi jangan lupa selalu stay tune. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Semangat.